Dzwoni do mnie mizi, pizi, podpierdolny nutę. Mówię mizi, pizi, tylko wejdę na YouTube. Jestem se na czasie, jakaś ekipa rapuje. Oni nie umieją i ja też w sumie nie umiem. Ale umiem trochę kraść. Robimy YouTube na ból dupy, mamy maść. Kraduję, abstrahuję, kraduję, freeze, jakieś zbóje. To są wszyscy to leciało jakoś tak? O, mamy z Marku z kolabo. Jeszcze o tym nie wie, ale wszyscy to zobaczą. O, gdy nas widzą, mówią kradną. My to mili ludzie, pomagamy starszym babkom. Wstaję rano, kulki już gotowe. Z nie lubię Nesquików, ale wsadzę do nich głowę. Mizi, pizi, leję mleko, a ja płynął sobie. Mizi, pizi, leję mleko, a ja płynął sobie. Drę się trochę, w dresie chodzę. Drę się trochę trudno, ale dalej chodzę. Patrzcie ziomy, kroksa mam na nodze. Włożę go do zupy, kurwa, co ja robię? Co ja robię? Nie puszczaj tego nikomu. W sumie możesz puścić, klikaj łapki, suby, ziomuś. Te parodie zrobiliśmy w domu. W sumie musisz kliknąć suba oraz walnąć dzwon. Ej, chcemy przejąć YouTube, walczyć z Freezem niemożliwe, ale dajcie za to suby. Żadna z nas ekipa, w sumie nic nie zarabiamy, nie mieszkamy wspólnie w domu.